Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Hae iqnan-aq, Yorsaev hawr-eu Portirpaq-euq miqzaq-euq garkawv arlawq. โยเซฟและภรรยาของโปติฟาร์ Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 39 lafkhoer nae dzawgeuf ma arlawq de. Nar, hae yawqjawr navluf gui-eu yaerbof heudeuv de bi noeqtaq mawf nya. Juir uiqtaq-anr nae Miqyaer-euq nymr lafkhoer duqcir ka-ir-euq tsawrhaq povka irdov ngae, jeuqle ovle huiqlar manrlar myaqlar baelar mae laer Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui kar-eu tiqnyiq smr. Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า De, nymr nyiq nymr jav. Mirtsaq khoertav nymr hawr-eu laftav nymr arlawq. Laftav tiv-anr saqlaq vilarpov ghofjawr ler mae. Mrpoeq lafsawq yurlaq ler mae. Nawr jir arsaq yawmuiq paq-aer saqni iqnan heu nymr-anr daef ngae arlawq, Miqyaer-anr nymr jawr nae bawle zale-awq arlawq. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 tiqkawv lof-aer, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Aqdui yawmuiq jeq mawrmawf mir-a arlawq. Nawr yawmuiq jeq mawrmawf nar, ngar aernaeq nya, yaerbof-anr povtser-awq. Zaqsiq tsawrganr zmq-awr laejae-awr nae povtser-awq arlawq. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 4 aer-eu, nawq-euq maeqdawq-anr laejae-awr cantae laer nawr ngamaf-anr khaertaq-euq mae. พระองค์เองทรงออกข้อบังคับ เพื่อให้พวกข้าพระองค์ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด De, iqnan ข้อบังคับที่เคร่งครัด tiqjeq-aq aqjeq la aernar, zaqguq-eu nuikhanr caevdzeur-awq laer sher. จงหลีกหนีจากตัณหาความใคร่ของความเป็นหนุ่มสาว De, teumirnae, hae iqnan Miqyaer-euq dawq-anr nae dzawgeuf ma arlawq. Khoer-eu lafkhoer maqir minav-aer yaerbof aqjeq-a laer tiqpov narkhan narghof par ghof haw ma. Yaerbof armyav pu anr-a laer, oe-awr oe, yawshuif tsaq nga laq. Ok, nar, yaerbof dawqtawvluf deuvma armyav deuv anr-a laer, khoerjeq deuvzaq lawr. Aertsaq ma laq. Ok, deuvma 1189 deuv, deuvzaq 3173 deuv. Ok, armyav ghaq ghae nae bof-aq laer, bi hawmawr ngae keuv aer nya taef-a lawq. Armyav khof ghae nae bof jir-aq laer. Ok, tsaq nga ma-iq. Ok, ok, yawoer oeq za bir ngae ardanqbae za aqjeq-a laer, zanrdawq khofdawq, nyiq za tiq za, zirgaq zanqgaq, smq za tiq za, zaqnyiq zmqdawq oeq za tiq za. Ok, nar, yawshuif, Miqyaer-euq sanqbof, Miqyaer-euq dawqkawq, Yorsaev garkawv mawrle-euq jeq za-awr nae, 27-anr nae 35-anr keuvni nar arsaq saq-eu ghaq surghaq, Yorsaev nar, deuvma 37-anr pyaqdmq anr-awr, aqcawq-euq myavnuiv-euq myavpawf baedov-eu laer taqghae. ค่าจ้างของความบาปคือความ Dzeurlaf-eu jawr-aq, Yurdav hawr-eu taq nar 12-anr nae 23 keuvni, nar 24-anr nae nar aqsurghaq garkawv-aq, Irtsav 24-anr nae 26 keuvni, Irtsav jir nar aqsurghaq, Yaqkov 27-anr nae 35-anr keuvni nar arsaq saq-eu ghaq aqsurghaq, Yorsaev nar deuvma 37-anr nae 50-anr keuvni. Teumirnae iqnan aqduimaf Yorsaev-euq garkawv dzawq-ir ma arlawq. Aerkhawf dzeurlaf-eu jawr-aq, mirnan nan dzawr, Yorsaev garkawv mawrle-eu jeq za-awr nae daefpoeq-eu garkawv. Aerkhawf dzeurlaf-eu jawr-aq, Yurdav hawr-eu Taqmaq-euq garkawv dzawle arlawq. Yurdav laer Taqmaq. Gar nae dzawgeuf-eu jeq ardanqbae-eu jeq aqjeq lawr laer, Jawr paq-aer maqghae gar jawr nar, mr paq-aer maqghae-eu jeq mrlar-eu mae. ถ้าอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ ก็จะทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, iqbax mr-euq mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae. ค่าจ้างของความบาปคือความตาย Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, nawr yawmuiq janrgeuf-eu gar aqcawq maqsiq nya-eu khawf, Miqyaer siqnya-eu mae. พระเจ้ารู้ถึงการเสแสร้งเป็นคนดี Oeq jeq tiqjeq, yawqha-euq myavnuiv-anr pyaqduq mr-awr, aqcawq-euq myavnuiv-euq myavpawf paevdov-eu laer taqghae. อย่าพยายามเขี่ยผงออกจากตาของผู้อื่น ทั้งๆ ที่มีไม้ท่อนอยู่ในตาของตน Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, iqbax myaq-eu gar Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mawrmaf dzaeqlar-eu mae. ที่ไหนมีความบาปมาก ก็จะเห็นพระคุณของพระเจ้าชัดเจนมากขึ้น Arlawq, teu-aq, Yurdav hawr-eu taqmaq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu jeq. Aerkhawf heujawr-aq, aqjeq garkawv-a laer, Yorsaev hawr-eu Portirpaq-euq miqzaq-eu garkawv arlawq, และภรรยาของโปติฟาร์ Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 39-anr arlawq. Haeq khoerjeq yawluiv luiv-aer tiqdawq taef-aer ya aer nar, heu mae de. 2 Tivmorseq deuvma 2 deuvzaq 22 arlawq tiqkawv lof-aer kar-eu, Nawr zaqguq-euq nuikhanr jav-eu jeq-anr caevdzeur-awq. Tiqpov zif, Nawr zaqguq-euq nuikhanr jav-eu jeq-anr caevdzeur-awq. Ngar zaqguq-euq nuikhanr jav-eu jeq-anr caevdzeur ma laer sher. Caevdzeur nya lar taef-a arlawq. Teudeuv taef-aer maqngeur, 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 18 laer aertaq, banq-awr khaqmiq sheu-eu jeq-anr caevdzeur-awq. Tsawrhaqzaq nae kharmr-eu iqbax mawrdo lafnyir paw mr-eu mae. Aerkhawf, maqtsaq-eu lafkhoer banq-awr joe-eu-aq, yawqha-euq mawrdo-anr mrbanq-eu mae. Teumirnae yawawq-aer ya aer ngae, banq-awr khaqmiq sheu-eu jeq-anr caevdzeur-awq laer sher. De teumirnae ถ้าเกิดเป็นเรื่องเพศ de iqnan haeq khoerjeq internet haw aqjeq heulof-aer hawgar yawkhav khav-aer yayanr nga de, yawkhav khav-aer ya caevdzeur-a de. Tiqdzerdzaq-anr aernar, naef saqdaq naeq-aer guirdeuv deuv-aq, yawfzif taq-awr nae guirdeuv yadeuv-eu jeq laer jav mae. Aerlaw hawrkhawf, shiqshaq-eu nuikhanr, zaqguq-eu nuikhanr tafler nar caevdzeur-awq. Taq-awr tsov taq. Yakhawf dawrdzawr-eu haw-eu tsawrhaq yakhawf dar mawf nar, yakhawf-anr haw haw-aer yakhawf-anr deuv ghaq le laer taqdeuv. Jirbaq dawrdzawr-eu tsawrhaq jirbaq-anr deuv ghaq le, haw ghaq le laer haw haw taq jawr. Aqsur ghaq ghaq ler tsaq. Jirbaq nae bi ghaq ler mae. Aqbur aqli garkawv-anr tafler nae khawfni yanrpawr caevdzeur-awq laer aertaq, จงหลีกหนี. Khoerjeq uqshoe aqjeq garkawv laer lof-a laer, Yorsaev hawr-eu Portirpaq-euq miqzaq, โยเซฟและภรรยาของโปติฟาร์ ชื่อที่สอง ชื่อจริงจะเป็นอย่างนี้ Aqjeq laer nga, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq Yorsaev hawr-eu Portirpaq-euq miqzaq, โยเซฟผู้ที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย และภรรยาของโปติฟาร์ Teumirnae Yorsaev laer ngae, Yorsaev aqjox ghae Yorsaev, Yorsaev nar Miqyaer jawr-eu tsawrhaq nga. Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq, Miqyaer ngaq nae jawrluf mae laer siqduq-eu, Miqyaer ngaq nae jawrluf mae laer Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq nga. Iqnan nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur-euq nar, Sanqpaq Yeqsur nawq nae jawrluf mae de. Miqyaer nawq nae jawrluf mae. Nar jawrluf-eu khoer nawr siqnya ma laq? Siqduq-awr nae Miqyaer ngaq nae jawrluf mae laer Miqyaer-anr guv-eu nuima khoer hmq-anr ma laq? Haeq heu mae. Aqdui yasiq nya-eu Miqyaer jawr-eu laer-eu teu smq tiv jav de, kharciv-eu smq tiv ardanqbae tiv-aer jeq nga aernar, Miqyaer-aq yawqgar navluf jawr-eu mae. Paqlavdawq nar omnipresence laer nga. Miqyaer-aq Miqyaer pyeuf-eu mirnae maqjawr-eu tiqgar-iq maqbaw-a. Teumirnae, haeq aqdui taq mirkhanq-anr jawr nae, Lar-awr mirkhanq-eu gharduq, Vietnam mirkhanq-eu gharduq, Laqbuiq mirkhanq-eu gharduq guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer shardawq narhaq-awr nae dawq ngaeqghae nya mae. Miqyaer yawqgar navluf jawr mae. Aqmeq. Jawr-eu Miqyaer jawr-eu nyiq tiv tiqtiv-eu jeq nga nar, Miqyaer Kalizaq-euq lafkhoer jawr-eu mae laer sher. Ngar Yeqsur hageuf ghaq-euq mirnae, ngaq-euq lafkhoer jawr-eu mae. Paqlaq dawq nar indwelling presence, presence aernar jawr-eu laer aermawf nga. In aernar lafkhoer, dwelling arlawq, lafkhoer jawr-eu laer aermawf nga arlawq. Teumirnae Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aer ngae tiqjawr Heqbyaer dawq aqjeq laer aer-a laer? Ok, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aer ngae Heqbyaer dawq aqjeq laer aer-a laer? Ermaqnoeqlar laer aer ngae aqjeq laer aermawf-a laer? Teumirnae Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu yawqgar navluf jawr-eu taef-aer maqngeur-eu, aqdui Kalizaq-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Smq tiv tiqtiv-aq, Miqyaer baoq lafkhoer cawba le nya-eu mae. Arlawq, paqlaq dawq nar manifest presence, manifest aernar, bisiq bimawr-eu khavjeq-eu ghanr jeq janrdov laf-eu, nargawr bi taqler-eu zanqler par ghae jeq janrdov laf-eu arlawq. Teumirnae Miqyaer jawr-eu laer aer ngae heu smq tiv jawr-a de, yawqgar navluf jawr mae. Kalizaq naeq-aer lafkhoer jawr-a. Miqyaer Yorsaev naeq-aer jawr mae laer aer ngae tiqjawr, ardanq bae-eu tiv taef maqngeur-a de. Nar tiqdzer dzaq-anr ya aer nar, yaerbof yawoer lafkhoer-aq, nyiq tiv tiqtiv teu khawf maqngeur-a. Aqyawf naeq-aer aqyawf zmq-eu laer jawrle ngae-aq, myaqmyaq ni nar smq tiv tiqtiv heu mae. Teumirnae Miqyaer Yorsaev naeq-aer jawr-eu khoer baqdanae, aqyawf mawrle jeq za dawqtsuif puirdov nya. Dawqtsuif, arlawq, yufmav mav-euq dawqtsuif aqjeq jeq aqjox yuf jav la laer Miqyaer aqyawf-anr cawba-awr nae, teumirnae Yorsaev-aq, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawrluf mae laer aqyawf siqduq-awr nae nyiq jeq nuima heu-aq tiv nuima lmrboq ni zifdan ni, aqyawf povpov lavlar maqya ghae-a, maqghae-a. Duqkhanq-anr binyaef anr ghae khawf, ghawqshaq-aer nmr ghae mawf daef-a. Aerkhawf Miqyaer ngaq naeq-aer jawrluf mae. Irjirtuv-anr binyaef ghae khawf, iqbax bi taq-awr nae kuv-anr binyaef anr-eu khawf, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawrluf mae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawrluf mae laer Yorsaev noeqtsaev taq-awr nae jawr-eu mirnae, ardanq bae-eu jeq-aq, aqyawf nuima zifdan ni ghae-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqyawf Miqyaer-anr guv-euq mae. Tsawrhaq-anr guv-eu navmaqtser, tsawrhaq-anr iqbax mr-eu ghae navmaqtser, Miqyaer-anr iqbax maqmr peuq nya. Miqyaer nuima cawv-eu jeq, Miqyaer-euq nuima narler jeq aqyawf maqmr laer noeqtsaev taq-euq mae. Teumirnae, Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae laer siqduq nar, haeq heu nuima lafkhoer heu nyiq jeq bi urlar-awq. Tiq, nuima lmrboq ni, zifdan ni, khaqduq ni, tmqjawv ni. Nyiq, Miqyaer-anr guv-eu jeq, maqmuiq-eu jeq maqya ngaeq, maqmuiq-eu jeq maqya noeq, maqmuiq-eu jeq maqya ma, maqshawr-eu jeq maqya janr-a laer. Teumirnae, hae, Yorsaev, arlawq, murjur jurlar gar zaqguq-eu nuikhanr deuvghaq nya-euq mae, arlawq. Teumirnae, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq Yorsaev laer aer sher. Dzawgeuf-eu, arlawq, Yorsaev hawr-eu Portiqpaq-euq miqzaq-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq kharjawr-eu gar guiqlanq pyeuf-awr mr-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. คนที่พระเจ้าอยู่ด้วยนั้นเป็นพรกับคนรอบข้าง และการงานของเขาก็สำเร็จเสมอ Yorsaev de noeqtaq nya ma laq? Irkanr aqyawf da Yaqkov zaqyo 12 ghaq jawrgar, aqyawf-aq 11 ghaq tiq ghaq nga. Aqyawf aqnyir tiq ghaq jawr taef-a, arlawq, Beqyaqmiq laer kur-eu. Khoerdeuq 10 ghaq aqyawf-anr khaeq-awr, aqyawf-anr nyaef-awr, duqkhanq-anr nyaef-anr ghae-awr nae, aerkhawf ni Irsaqmeqlar jeqgaq jeqka mr-eu tsawrhaq deuq can tsaev lef gar pyur 20 byav-awr nae anqghae-awr nae, ba Irjirtuv meuq-anr bisheuq ghae-awr nae, aerkhawf aqyawf aqgeu gar jawrkeuv-ir khawf, maqmuiq-eu jeq maqmr, maqshawr-eu jeq maqjanr-a. Aqyawf daefzir teu-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq daefzir durler-a. Sanqpaq Yeqsur nae teq le nar, shawrjaev ni daef-eu laer aer nya. Iqbax taqkhar maqza, iqbax khoerjeq heujeq laer aerkhar maqza ni-aq, aqgeu tiq ghaq la aernar, Yorsaev mae de. Ngar Yeqsur lof-aer pyeufmawf nya, ngar Yorsaev lof-aer pyeufmawf nya laer sher. Ngar Yeqsur lof-aer pyeufmawf nya, ngar Yorsaev lof-aer pyeufmawf nya. Arsaq saq-ir gar Yeqsur hawr Yorsaev aqjox durler nga laer ciqcaev-ir ma. Aerkhawf ni heugar dzawgeuf-eu jeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq kharjawr-eu gar guiqlanq pyeuf-awr mr-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae, arlawq. Maqtaeq deuvma 1 deuvzaq 23, aqcawq aqyawf-anr Ermaqnoeqlar laer kur taef-a. Ermaqnoeqlar laer aer-eu-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aermawf-eu mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu aer ngae tiqjawr, Kalizaq mar ngar dzaeq, yawqgar navluf jawr taef-aer maqngeur-eu, aqdui-euq lafkhoer jawr taef-aer maqngeur-eu, aqdui-anr aqyawf cawba-eu laer aqyawf, aqdui aqyawf-anr shar ngae tiqjawr, baoq lafkhoer zanqler paq-aer ghae jeq khav jeq ghae jeq aqyawf mrle nya mae. Arlawq, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 20 lafkhoer, Yeqsur aqyawf-euq khaqmae nae sarjax zaqtaq aqjeq laer aertaq laer, mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Aqmeq. Aqmyanluf aernar, aqjeq laer aermawf-a? Aqmeq. Ngar aqjox siqnya-iq ngeurmae-iq, yawqjawr navluf laer aernar, uqduq tanqnymr jawr ngae taef-aer laq? Maqngeur-a. Sanqbof dzawrnyir mr-ir khawf, yawmuiq jeq mr ngae taef-aer laq? Maqmuiq jeq mr-eu laer noeq ngae mr ngae khawfni, aqyawf dawqpae jawr nae myavbi dov mawf-a hae. Teumirnae Yeqsur aqdui naeq-aer yawqgar navluf yawqjawr navluf jawr ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Jaceuq deuvma 1 deuvzaq 3 aer-eu, aqyawf-aq, lawrgawv gawv taw heu-aq khoerjeq nymq-mr aer ma. Yorsaev-euq daefzir nga, Yorsaev-euq daefzir aqsur ghaq-anr durler nga aernar, Jaceuq deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae 5 lafkhoer aerkeuv taq-euq khoerghaq-euq daefzir mae. Ardanqbae-eu deuvma 1 deuvzaq 1 aqjeq laer aer-a laer, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqjaf jaf-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqnuir-a. Aerkhawf, aqyawf Ya'we Miqyaer-euq dawq-anr laqkhaq caer-awr, uqcif nan'ghanr maqtsaevler ni, Miqyaer-euq dawq-anr dzardziv dziv-eu mae. Nar deuvzaq 3-anr tiqkawv lof tiq nyiq smr, aqyawf-aq, lawrgawv gawv taw kataq-euq arbawr lof-aer dur-awr, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, arpaf khawf kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Haeq heu mae de, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawq-anr dzardziv dziv-eu tsawrhaq daefzir muiqlar sanrlar-eu. Arlawq, teu-aq Yorsaev-euq daefzir mae. Arlawq, teumirnae heu Yorsaev-euq daefzir nae dzawgeuf kar-eu. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 39 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Khoerngae, Yorsaev Irjirtuv mirkhanq-anr bisheuq ka ghae-euq mae. Khoernar, Irjirtuv tsawrhaq pyeuf-eu Paqlawr-euq sanr mr-eu hawr-eu lofpir-eu guirmaf-euq dzoeqsanr Portirpaq nae Yorsaev-anr khoergar sheuq ka lef-eu Irsaqmeqlar tsawrhaq-euq aqlaf-anr nae aqyawf-anr zeur-euq mae. Ya'we Miqyaer Yorsaev naeq-aer jawr-eu mirnae, Yorsaev-aq, muiqlar sanrlar luf-eu mae. Aqyawf, aqyawf-euq yawsanr Irjirtuv tsawrhaq khoerghaq-euq nymr-anr jawrluf-eu mae. Ya'we Miqyaer Yorsaev naeq-aer jawr-awr, Yorsaev-euq aqlaf nae kharmr kharshar-eu jeq-anr Ya'we Miqyaer bimuiq bisanr lar-eu nga laer, yawsanr khoerghaq yamawr-euq mae. Hae, Yurdav jawrpaq-aer maqghae gar aqyawf tser-awr nae jawr-ir-aq. Aerkhawf Yorsaev-aq, aqyawf Irjirtuv jawr-ir mawf mae laq? Maqjawr-ir mawf-a. Aerkhawf Miqyaer nuima tsaq-eu mirnae, aqyawf-euq daefzir lafkhoer aqyawf geufmawf-eu jeq maqngeur-eu khawfni bipyeuf lar. Aerkhawf Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr nae, hae, Ardanqbae sanqbof deuvma 39 heu, Miqyaer Yorsaev naeq-aer jawr-eu, Miqyaer Yorsaev naeq-aer jawr-eu laer oeq pov byanni aertaq. Haeq heu gar taef-aer khawf nyiq pov aertaq nga lawr lawq. De irnov aqgeu gar nga. Teumirnae Yorsaev-aq Miqyaer jawr-eu tsawrhaq pyeuf nga, Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq pyeuf nga, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq pyeuf nga laer byacaevni mawrlar-eu mae. Hae, heugar Miqyaer laer aertaq-euq maqnga. Ya'we Miqyaer, Ya'we laer aernar, pyeuf-eu, pyeuf nya-eu arlawq. Miqyaer-aq pyeuf nya-eu Ya'we laer aer-eu teu-aq, dawqma sarjax-eu tsawrmyanr aer sher. Ngar heulof-aer janr ma, heulof-aer mr ma, heulof-aer pyeufnaeq ma laer sarjax dzaqtaq-awr nae, hae, deuvzaq nyiq-anr nae smr keuvni tiqpov par gui ma. Miqyaer, Ya'we Miqyaer Yorsaev naeq-aer jawr-eu mirnae, aqjox-aer muiq-awr aqjox-aer guiqlanq pyeuf-eu nga laer, Ya'we Miqyaer Yorsaev naeq-aer jawr-eu mirnae, Yorsaev-aq muiqlar sanrlar luf-eu mae. Aqyawf, aqyawf-euq yawsanr Irjirtuv tsawrhaq khoerghaq-euq nymr-anr jawrluf-eu mae. Ya'we Miqyaer Yorsaev naeq-aer jawr-awr, Yorsaev-euq aqlaf nae kharmr kharshar-eu jeq-anr Ya'we Miqyaer bimuiq bisanr lar-eu nga laer, yawsanr khoerghaq yamawr-euq mae. Aqcawq-anr khawf myav-anr mawrler nga. Miqyaer jawr nae aqyawf-anr ngaeqghae luf nga laer. Teumirnae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq aqjeq laer tiqkawv lof-aer, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq kharjawr-eu gar guiqlanq pyeuf-awr, mr-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae, arlawq. Teumirnae Miqyaer Yorsaev naeq-aer jawr mae laer aertaq-euq oeq gar jav laer aertaq-euq khoer-aq, Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 39 deuvzaq 2, deuvzaq 3, deuvzaq 21, deuvzaq 23, Ya'we Miqyaer Yorsaev naeq-aer jawr-eu mirnae, Yorsaev-aq muiqlar sanrlar-eu luf-eu mae laer aertaq. Teumirnae, iqnan dzawgeuf-eu jeq ardanq bae-eu dawq-aq heudawq anr le. Dzawgeuf-eu ngaq jeq luf aqgeu dawq-a laer, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq, arlawq, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq, Yorsaev Miqyaer jawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, arlawq. Hae, Heqbyaer deuvma 13 deuvzaq 5-anr aqdui Miqyaer zaq-anr Kalizaq-anr aertaq-euq aqjeq laer aertaq laer, Miqyaer aer-eu, Ngar nawq-anr tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir, tiqjawr-iq maqbyaerdzae. Teumirnae heu-aq Miqyaer-euq sarjax mae de. Yorsaev-anr mawrle-euq khoerlawr, Yorsaev nae yamawr-euq khoer, maqmawr-euq khoer, Yorsaev mawrle-euq jeq khoer-aq, Miqyaer-euq dawq pyeuf nga, Miqyaer-euq sarjax pyeuf nga. Yorsaev khoergar nyaeftaeq taq-awr nae, Miqyaer ghoe-awr nae, aqyawf daefpoeq-awr nae arsaq yawmuiq paq-aer sharnya mae, guiqlanq pyeuf-eu mae. Aqyawf-euq daefzir teu-aq, Miqyaer nae Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqpoeq poeq-ir nga. Aqyawf aqda Yaqkov, Yaqkov aqda nar Irtsav, Irtsav aqda nar Aqbyaqhaq. Aqbyaqhaq-anr Miqyaer kur ngae, sarjax heulof dzaq, tiq nyiq smr, Ngar nawq-anr tsawrjeuq jeuqma bipyeuf lar ma. Ngar nawq-anr guiqlanq bif-awr, ngar nawq-anr tsawrmyanr bidov ma. Aqcawq khawf nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Mirtsaq-euq khoertav-euq arjeuq arkeuv dawqtawvluf nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Heu ngae keuvni tsawrjeuq jeuqma maqpyeuf lar-aq siq. Yorsaev heulof binyaef anr ghae-anr nae maeqhu paw jamaeq paq maqsiq. Maqjamaeq khawf siqnya-eu jeq-aq, aqjeq pyeuflar-eu taq, นายกรัฐมนตรี pyeuflar-awr nae, aqyawf-euq aqda, aqyawf-euq paeqzaq 70 ghaq dzaeqni jawrle-awr nae, Irjirtuv mirkhanq-anr oeq yarkhof jawr ngae tiqjawr, tsawrhaq 70 ghaq dzaeq-eu khoer nyiq juir ghaq dzaeqni dovlar-awr nae, Irjirtuv-anr nae dov-ir-awr nae Kaqnaq mirtsaq-anr ghofler-aq arlawq. Haeqgar ardanq bae-eu sanqbof dzaw jir nar, dov-ir-eu sanqbof dzaw ma. Garkawv aqjox jox jav nga laer. Aerkhawf ni-aq, haeqgar aqjeq mawrlar la aernar, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaqtaq-euq khoer, Yorsaev-anr zmq-awr nae, Irjirtuv tsawrhaq-anr, Irjirtuv tsawrhaq-anr taef maqngeur, tiqjawq jawr-eu tsawrjeuq tsawrca deuq-anr guiqlanq bipyeuf-eu gar aqdui yamawr-eu mae arlawq. Teumirnae, Yorsaev-euq daefzir teu-aq, Miqyaer jawr-eu mirnae, aqyawf kharjawr-eu gar aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-awr, aqyawf kuirlaf geuf-awr kharmr-eu jeq muiqlar sanrlar nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Teumirnae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq heu tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq kharjawr-eu gar guiqlanq pyeuf-awr, mr-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. คนที่พระเจ้าอยู่ด้วยนั้นเป็นพรกับคนรอบข้าง และการงานของเขาก็สำเร็จเสมอ Aqmeq. Nawq-euq daefzir, Yorsaev-euq daefzir lof-aer pyeuf mae laq? Nawr, Miqyaer nawq nae jawrluf mae laer siqduq ma laq? Nawr, nawq-euq tiqjawq jawr-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq pyeufluf ma laq? Maqngeur nar, guirlanq luf le laq? Guir taqlanq, guir maqlanq aer sher. Guiqlanq pyeuf ma. Khoerlof-aer nar, nawr mr-eu shar-eu jeq khawf, muiqlar sanrlar-awr nae bawle zale taef-a. Teu-aq, dzawgeuf ardanq bae-eu jeq, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq aqgar jawr khawf, kuirlaf geuf-eu gar aqcawq jancoer ghoecoer-eu mae. คนที่พระเจ้าอยู่ด้วยนั้น มีใจปรนนิบัติรับใช้ และเป็นคนที่น่าไว้วางใจ De, tiqkawv lof-aer aerkar-eu tiq nyiq smr, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq aqgar jawr khawf, kuirlaf geuf-eu gar aqcawq jancoer ghoecoer-eu mae. คนที่พระเจ้าอยู่ด้วยนั้น มีใจปรนนิบัติรับใช้ และเป็นคนที่น่าไว้วางใจ De, Yorsaev aqyawf-euq daefzir teu-aq, dzawgeuf par ghae gar nae-aq, Miqyaer ngaq nae jawrluf mae laer siqduq-eu taef-aer maqngeur. Aqjeq-aq, aqyawf kuirlaf geuf-eu nuima anr-a. Aqgar jawrkeuv-ir khawf, kuirlaf zaqkhav geuf-awr nae aqcawq-anr guiqlanq pyeufnaeq-eu uqshoe aer-eu lof-aer, Khoermirnae, aqjeq nga, aqcawq ghoecoer nga, aqcawq jancoer nga. Nyiq pov-aer aer-eu laer maqya ghae, aqzaqza aer-eu nar gurkhav le-eu laer maqya ghae ni, aqyawf kuirlaf zaqkhav geuf-eu nuinanq nuiyu anr nae kuirlaf zaqkhav geuf-eu teugar dzawgeuf par ghae gar nae-aq, Dawqdaq deuvma 12 deuvzaq 19 lafkhoer aer-eu, yawtsaq yawdawr dawr-aer ngaeq-eu maeqluq-aq, li-eu maqbaw ni zif-eu mae. Aerkhawf, jaqmyawf myawf-eu maeqlar-aq, tiqkhaeq gmq-eu taefmae. Teumirnae nawq-eu maeqlar, aqjeq-eu maeqlar jeq la? Yawtsaq yawdawr ngaeq-eu maeqlar mae la? Maqngeur nar, jaqmyawf anr-eu maeqlar la? De teumirnae, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf, Yorsaev-anr nae dzawgeuf kar-eu, yawtsaq yawdawr ngaeq-eu gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awq aer sher. Gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq ma. Haer heu nga, Yorsaev aqyawf-euq daefzir arlawq irkanr jawr ngae nae, aqyawf ardov bawqbawq maqtsaq-eu jeq mr nar, aqda-or, ardov bawqbawq khoer maqtsaq-eu jeq mr nga, aqyawf aqda nae bimaeq-eu laer aerlawq khawf, ardov bawqbawq deuq-aq nuikhanr maqshir-eu mirnae, nar, khoermirnae aqyawf aqgar irkeuv khawfni, aqyawf yawtsaq yawdawr ngaeq-eu baqdanae yadaq-eu law hawrkhawf, arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer aqyawf-anr ciqgor naeq-euq mae arlawq. Lurkaf deuvma 16 deuvzaq 10 lafkhoer aer-eu, yawnyir jeq-anr sarjax zif-eu tsawrhaq, yawhuiq jeq-anr khawf sarjax zif taef-a. Yawnyir jeq-anr maqdawr-aer maqtsaq-eu tsawrhaq, yawhuiq jeq-anr khawf maqdawr-aer maqtsaq-a. De, nawr yawzaq yawnyir jeq-anr sarjax zif ma laq? Yorsaev de irkanr jawr ngae nae aqyawf yamr-eu jeq sarjax zif-awr nae mr-awr, Portirpaq-euq nymr jawr ngae, aqyawf sarjax zif-awr nae jancoer paq-aer, ghoecoer paq-aer, hawqghoe taqcoer paq-aer aqyawf yawdaef daef-euq mae. Teumirnae aqyawf daefzir nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiqkawv ler tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq aqgar jawr khawf, kuirlaf geuf-eu gar aqcawq jancoer ghoecoer-eu mae. Aqgar aqjox-aer dzawgeuf nga laer haeq gar, Ardanqbae sanqbof deuvma 39 deuvzaq 4-anr nae hawghae ma. Yorsaev Portirpaq ghoer mr-eu jeq za-awr, aqyawf-euq kuirlaf geufnaeq-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq nymr-anr hawpir-eu ghaq bigeuf-awr, aqyawf kharjav-eu jeq dawqtawvluf, Yorsaev-euq aryaq-euq uqmov anaeq-euq mae. Portirpaq Yorsaev-anr aqyawf-euq nymr hawr-eu aqyawf-euq kharjav-eu jeq-anr hawpir danq bibae-euq yamq-anr nae nar, Yorsaev-euq baqdanae Irjirtuv tsawrhaq khoerghaq-euq nymr-anr Ya'we Miqyaer guiqlanq bif-eu lof-aer, nymr-euq lafkhoer hawr-eu yar-anr kharjav-eu yawqjeq navluf-eu khoertav Ya'we Miqyaer-euq guiqlanq bi keuvle-euq mae. Khoermirnae, Portirpaq aqyawf dzaq-awr dawr-eu jeq maqngeur nar, aqyawf aqjeq armyavni javluf-eu le laer maqsiq ni, yawqjeq navluf Yorsaev-euq aqlaf-euq lafkhoer taef-aer anaeq jir taq-euq mae. Yorsaev-aq, aqlmq maer-awr aqghaer muiq-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Hae, Yorsaev-euq daefzir arlawq, aqyawf arnavni jancoer ghoecoer paq ghae nga aernar, arlawq, Portirpaq-euq nymr-anr jawr-ir ngae tiqjawr, Portirpaq ngar jan ma. Yawzaq jeq, yawtiv jeq, yawnyir jeq bimr ngae, sarjax zif nga. Nde heu pyawq-anr haw nawr, haer heu-anr haw taef maqngeur, heu pyawq-anr jir haw, arsaq saqlar ngae-aq, yawqjeq navluf, nymr-euq lafkhoer khawf, yar-euq lafkhoer khawf, teumirnae gar nyiq jeq jav taef nga. Nymr-euq lafkhoer hawr-eu yar-euq lafkhoer, yar-euq lafkhoer nar beu, sanqlanq darka, jeqzaq cu taq, cifmyaef yawr, mawrner lawtaw manq manq tanqlav deuq lawr. Hawr irkanr lafkhoer-aq, zaqkhav deuq mrmyawq keuka myawqganq dawqtawvluf-anr hawpir-eu hae, Yorsaev-aq, Portirpaq nuijan anr coer-eu kuirlaf geuf-eu hae, yaerbof aqjeq laer aertaq laer, Ya'we Miqyaer guiqlanq bif-eu lof-aer, nymr-euq lafkhoer hawr-eu yar-anr khawf kharjav-eu yawqjeq navluf-eu khoertav Ya'we Miqyaer-euq guiqlanq bi keuvluf-eu mae. Teumirnae, nawr Miqyaer-anr guv nar, Miqyaer nawq nae jawrluf mae laer janduq-awr, nuima khaqduq ni zifdan ni shawrjaev ni ghae-awr Miqyaer-anr guv-awr, Miqyaer-euq lafkhoer zifdan ni yawduq baw nar, haeq heu mae guiqlanq pyeuf nya-eu. Aqmeq. Teumirnae aqgeu gar jawr-awr aqjeq yamr law hawrkhawf, jan coer ghoe coer paq ghae. Hae, Yorsaev arnavni nuijan-anr coer paq ghae nga aernar, Portirpaq yawqjeq yawq armyavni jav, jeqzaq armyav mawr jawrle-euq pyur armyavni lanqlar-eu laer ghoe coer ma. Yorsaev-aq nawq-anr taq coer ma, nawq-anr taq coer ma, nawr-aq yapov lar, yahaw pov lar laer, yakhaer lar laer maqya, nawr yawmuiq par haw mae laer Portirpaq nuijan anr-eu mirnae, Portirpaq tiqjeq siqnya taef-a jeq. Shawq hawq, ghanr hawq, cif hawq, armyav laf-anr yadzaq la laer khoer tiqjeq noeqtaq-eu taef nga jeq. Khoer nar dzeurlar-euq dawqtawvluf Yorsaev-anr bi hawpir-eu, nawr heulof ghae-eu tsawrhaq cawq jawr mawf mir-a laq? Heulof ghae-eu tsawrhaq aqyuif aqtsu jawr mawf mir-a laq? Heulof ghae-eu tsawrhaq nawq gar mr cawq jawr mawf mir-a laq? Ngar jawr mawf mir-a. Arlawq, dovlar luf mae. Aqdui-euq ghanrcae Miqyaer guiqlanq bi guiqlanq. Teumirnae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq aqgar jawr khawf kuirlaf geuf-eu gar aqcawq jancoer ghoecoer-eu mae. คนที่พระเจ้าอยู่ด้วยนั้นมีใจปรนนิบัติรับใช้ และเป็นคนที่น่าไว้วางใจ Nawr Miqyaer jawr mae laer siqnya ma laq? Nawr kuirlaf geuf-eu nuima anr ma laq? Nawr aqcawq jancoer ghoecoer paq ghae-eu tsawrhaq pyeuf ma laq? Ardanqbae deuvma 39 deuvzaq 6 soegui-eu gar tiqkawv lof par gui ma. Portirpaq aqyawf dzaq-awr dawr-eu jeq maqngeur nar, aqyawf aqjeq armyavni javluf-eu le laer maqsiq ni, yawqjeq navluf Yorsaev-euq aqlaf-euq lafkhoer taef-aer anaeq jir taq-euq mae. Arnavni jancoer ghoecoer paq-aer ghae-eu jeq bif nya. Aqcawq nawq-anr arnavni jancoer laq? Aqcawq nawq-anr arnavni ghoecoer laq? Aqcawq nawq-anr arnavni nuima taqcoer laq? Nawr aqcawq jancoer paq ghae-eu tsawrhaq pyeuf ma laq? Nawr aqcawq ghoecoer paq ghae-eu tsawrhaq pyeuf ma laq? Maqtaeq deuvma 25 deuvzaq 21, arlawq, Sanqpaq Yeqsur nae jeqgaf jeqka bimr-euq smr ghaq-euq garkawv, nyiq ghaq-anr heudawq ngaeqnaeq-a. Tiq ghaq-anr-aq, arlawq, dov-ir laer aqyawf khar za-euq khawf yurkhof naeq-awr nae jav-eu za-eu tsawrhaq-anr bifnaeq. Arlawq, Maqtaeq deuvma 25 deuvzaq 21 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Yawsanr ghaq aqyawf-anr aernaeq-eu, Yawmuiq ngar. Muiq-awr sarjax zif-eu kuirlaf zaqkhav-or, nawr yawnyir yawcuiv-eu jeq-anr sarjax zif-eu mirnae, ngar nawq-anr ghawqmya jeq-anr hawlanr-eu ghaq bigeuf ma. Nawq-euq yawsanr-euq laqkhaq caer-eu jeq-euq lafkhoer urlar-awq. Arlawq, hae, heudawq lof-aer narhaq muiq-eu dawq maqpar jav de. Arsaq saqlar ngae mqtav mirkhanq-anr lekeuv ngae, Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr heudawq ngaeqlar taef-a laer ngar jan ma. Heudawq bi ngaeqnaeq laf mawf nya. Nawq-anr khawf heudawq bi ngaeqnaeq mawf. Nawr yawzaq yawtiv jeq-anr sarjax zifluf ma laq? Yapyawr yayav laer gar yapyawr yav-eu, garnyir kuv yajov-a laer gar yawmuiq paq-aer jov-eu, yamuf yamuf-a, sheuqghaq ya or-a laer, aqgeu jeq yajanr-a, nuirgawq yabaf tsaq-a laer aer law hawrkhawf, Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer-euq gharduq mr ma laer aernar, mrpoeq lafsawq jav mae. Daeq teumirnae nawr sarjax zif-awr nae mr nar, yawf ngaef maqpyeuf-a de. Miqyaer jaceuq lar taef-a. Maqtaeq deuvma 20 deuvzaq 26 aer-eu, nawmaf-euq lafkhoer huiqmawf manrmawf-eu ghaq, nawmaf-euq kuirlaf zaqkhav yageuf taef-a. Nawmaf-euq lafkhoer aqyuif geufmawf-eu ghaq, nawmaf-euq zaqkhav yageuf taef-a. Yaerbof aer-aq, nawr yawhuiq yawmanr geufmawf nar, kuirlaf zaqkhav geuf-awq. Nawr aqyuif geufmawf nar, aqcawq-euq zaqkhav geuf nya-awq. Hae, heu-aq byacaevni Yorsaev-euq daefzir mawrlar mae de. Aqcawq-euq zaqkhav geuf-awr, aqcawq-euq kuirlaf geuf-awr, aqcawq jancoer ghoecoer paq-aer aqyawf daefpoeq-awr daefmaeq daefmawr naeq-eu mirnae, aqcawq jancoer ghoecoer jeq pyeuflar-eu mae. Teumirnae, Yorsaev-euq daefzir-anr nae dzawgeuf kar-eu nyiq jeq tiqjeq dzawgeuf-eu jeq aqjeq laer tiqkawv lof tiq nyiq smr, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq aqgar jawr khawf, kuirlaf geuf-eu gar aqcawq jancoer ghoecoer-eu mae. คนที่พระเจ้าอยู่ด้วยนั้นมีใจปรนนิบัติรับใช้ และเป็นคนที่น่าไว้วางใจ Maqsiq nawr, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq nawq-anr aqjox aer-eu jeq la? Nawr Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq pyeuf ma laq? Nawr kuirlaf zaqkhav geuf-eu nuima khoer anr mae laq? Khoerlof haw mae laq? Nawq-anr jancoer ghoecoer-eu tsawrhaq mae laer aer-eu jeq mae laq? Ngar nan nae Miqyaer shar ma. Miqyaer-or, ngar nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlarni daefmawf nya. aqcawq-anr guiqlanq pyeufni daefmawf nya, aqcawq-euq daefzir-anr lavpoeq mawf nya. Haeq khoer aqjox pyeufnya la aer nar, haeq heu mae. Miqyaer ngaq nae jawr mae. Ngar aqcawq-euq daefzir-anr lavpoeq-ir ma. Kuirlaf zaqkhav geuf-awr nae, ngar aqcawq jancoer ghoe coer paq-aer yawdaef daef ma laer. Aqjeq mirnae aernar, Yorsaev nuima teulof-aer taq-euq mirnae, heulof-aer anr-eu mirnae, aqyawf-euq daefzir daefpoeq mae de. Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar mae. Aqyawf baqdanae mirkhanqzaq guiqlanq za-euq mae. Arlawq, nyiq pov-aq dzawgeuf smr jeq tiqjeq-ir ma. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr guv-awr zaqguq-euq nuikhanr-anr caevdzeur-eu mae. คนที่พระเจ้าอยู่ด้วยนั้นหลีกหนีจากราคะหนุ่มสาวด้วยความยำเกรงพระเจ้า Miqyaer-anr guv-eu mirnae, shiqshaq-anr lurlar-eu, loflar-eu, durlar-eu, noeqlar-eu nuikhanr-anr caevdzeur-eu mae. Arlawq, muiq-eu arbar, arlawq, arnavni muiq-eu arbar nga. Yorsaev murjur jur gar yadaq, aqyawf deuvghaq nya-eu. Arlawq, Yorsaev miqtsuif pyeuflar laf? Maqngeur-a. Maqngeur-a laer jov siqlar. Arnan miqzaq sheu-awr nae zaqyo nyiq ghaq jawrle-aq, Maqnarseq hawr-eu Erpaqleq, aqngaer hawr-eu guiqlanq. Arlawq, teumirnae Yorsaev khawfni zaqguq pyeufgar heu ngae-aq, arlawq, aqyawf irkanr nae dovle nga 17 khof khawf nga. Arlawq, 17 khof khawf-eu nar heu ngae-aq, 20 khof dzaeq-ir-euq teukaq-anr tsaq-eu paq. Arlawq, 20 khof dzaeq-ir ngae teu ngae-aq, aerma, ฮอร์โมนในร่างกาย ความต้องการทางเพศ aerma, zaqguq-eu nuikhanr teu-aq, yawkhav anr-eu aryamq nga. Aerlaw hawrkhawf, aqyawf shiqshaq-eu nuikhanr, zaqguq-eu nuikhanr nae maqbi ghaqlarni, aqyawf ghaqler nya-eu khoer-aq, Miqyaer aqyawf nae jawr, Miqyaer-anr guv mirnae ghaqler nya-euq mae laer mawrlar mae. Arlawq, dawqdaq deuvma 9 deuvzaq 10 aer-eu, Ya'we Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, zaqsiq tsawrganr-euq ardanq baeduq mae. Yawshawr ghaq-anr siqnya-eu tsawrganr anr-eu-aq, ghovshaw nya-eu jeq pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. De, Miqyaer-anr guv-eu teu-aq aqjeq-a laer, zaqsiq tsawrganr-euq ardanq baeduq. Miqyaer-anr maqguv-eu tsawrhaq maqganr-eu jeq pyeuf-a. Miqyaer-anr maqguv-eu tsawrhaq maqganr maqyanr-ir daef-eu, maqganr maqyanr daef-eu aqjeq mirnae maqganr maqyanr daef-a aernar, Miqyaer-anr maqguv-eu mirnae. Teumirnae Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq noeqganr-awr nae yanryanr-aer daef ma nae. Aqmeq. Nawr Miqyaer-anr guv ma laq? Nawr Miqyaer nawq nae jawr nae, nawr maqmuiq-eu jeq noeq, maqmuiq-eu jeq ngaeq, maqmuiq-eu jeq mr-a laer, Miqyaer mawr-a laer nawr siqnya-awr nae, Miqyaer-anr guv-eu mirnae, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu mirnae, maqmr ni ghaqler luf ma laq? 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 18 tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr. Banq-awr khaqmiq sheu-eu jeq-anr caevdzeur-awq. Tsawrhaqzaq nae kharmr-eu iqbax mawrdo-euq lafnyir paw mr-eu mae. Aerkhawf, maqtsaq-eu lafkhoer banq-awr joe-eu jeq, joe-eu-aq, yawqha-euq mawrdo-anr mrbanq-eu mae. De, aqbur aqli garkawv heu banq-ir nar, aqjeq-a laer aqcawq-anr mrbanq taef maqngeur. Yawqha mawrdo-anr mrbanq-a. Irnov parhaw ma. Huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, Miqyaer-anr mrbanq-eu jeq pyeuf-a arlawq. Teumirnae, yaerbof arlawq, 2 Tivmorseq deuvma 2, deuvzaq 22 tiqkawv lof tiqpov par ma. Tiq nyiq smr. Nawr zaqguq-euq nuikhanr jav-eu jeq-anr caevdzeur-awq. Aqjeq laer? Nawr zaqguq-euq nuikhanr jav-eu jeq-anr caevdzeur-awq. Tiqpov siq. De, teumirnae heu tae larluf-a, murjur jur larluf-a. Iqnan internet paw laq, TV paw haw ngae laq, cawq ngaeq gar laq, jawflaf ni noeq, jawflaf ni ngaeq, jawflaf ni daef-eu, jawflaf ni haeq heugar ya caevdzeur nya de, caevdzeur-awq. Dawqdaq deuvma 8 deuvzaq 13 aer-eu, Ya'we Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, yawdoer jeq-anr byae-euq mae. Miqyaer-anr guv-eu aqjeq mawrlar la aernar, yawdoer jeq-anr byae-eu, yawdoer jeq-anr noeq-eu, yawdoer jeq ngaeq-eu, yawdoer jeq mr-eu jeq-anr byae-eu mae. Maqhaw nanr-eu, maqhageuf-eu, haeq teu mae. Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr aernar, iqbax-anr byae-eu, yawdoer jeq-anr byae-eu. Arnavni dzawgor-euq lawhawr khawfni-euq yawdoer jeq-anr maqbyae-aer, iqbax-anr gaq-eu nuima anr nar, khoer-aq maqganr-a siq. Maqganr-eu mirnae maqyanr ni daef. Arsaq saq-ir ngae aqjeq-aq, arsaq maqsaq muiq nya. Guiqlanq maqpyeuf-eu, guirlanq-eu tsawrhaq pyeuf-ir-eu mae arlawq. Yawrbav deuvma 31 deuvzaq 1, Yawrbav arlawq, aqyawf-euq myavnuiv naeq-aer sarjax dzaqtaq le laer-a. Tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Ngar ngaq-euq myavnuiv-anr sarjax dzaq-euq ma. Ngar zaqmiq aqbur zaqguq-anr aq jov-aer parhaw nya-euq. Daeq khoerjeq-aer, aqbawr Yawrbav teu Miqyaer-anr gaq meuq nga laf? Miqyaer gaq mae-iq. Miqyaer-anr gaq nga laer-aq, murjur jur-eu jeq maqjav laer maqngeur-a. Ngar aernaeq nya. Arhuba ngar noeqlaeq nga. Kalizaq geuflar nar, heu paw murjur jur-eu jeq maqjav laer noeq-eu. Kalizaq geuflar khawf jav mae laf? Kalizaq geuflar-eu taef mirnae ngaq saqlaq geuflar nar murjur jur-eu jeq maqjav laer noeq-eu jav mae laf? Saqlaq geuflar khawf jav mae-iq. Nar, ngar laer par noeq, aerkhawf tsawrkhof khawvlar nar maqjav dur laer noeq-eu, tsawrkhof khawvlar khawf jav mae laf? Ngar aernaeq nya, khoerghaq heughaq laer tsanr-ir maqaer. Aqbawr shawr laer tiq ghaq lar, missionary tiq ghaq, pala tiq ghaq, shawrjaev ni maqtsoeq pyur dawq ni dur-anr nae, arlawr yawqghaq navluf zawr noeq poeq zawr noeq muiq-a. Arlawr, nar aerkhawf dantav laer nargawr lavsav lavsav can gar ngeur nga laq siqlar ngae-aq, aqyawf-euq paryabav naeq-aer sheuq-eu nae caev maeq jeq, aqyawf miqzaq byaer nae arnav jawf nga arlawr. Maeqtsoeq dm shawr nae nuima yawshawr laer aer nya nga laq? Yayanr-a, yayanr-a. Arlawr, hae, heu garkawv-anr tafler nar iqnan keuvni arlawr, naef saqdaq heu zmq-anr nae lavcawv luf gar nae-a. 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 12 jeq laer-a laer, tsawrhaq tiq ghaq na ngar zifdan ni yawfluf-eu ma laer noeq nar, aqyawf maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a. De, ngar guvkar maqza, ngar ghaqkhav ma, heu dzerdzaq-anr nae taq-aer taq-aer yanr, ngar khawf yanr le. Aqbawr bawr-ir khawf nav nav yayanr ma-iq. Aqyaer tsaqler-eu ardov tav, saqlaq sanq mar dzaeq, laer shuir shuir-a, mawrjaq maqya yanr-eu laq? Yayanr nga teu-aq. Haer, aqli deuq heulof yayanr ma dzaeq, aqbur ma dzaeq, arnav yayanr nga deuq. Aqmeq. Yanr, yanr-awq, caevdzeur-awq. Haer, dzawgeuf kar-euq aqjeq laer ya dzawgeuf-a laer smr jeq tiqjeq tiq nyiq smr. Miqyaer jawr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr guv-awr zaqguq-euq nuikhanr caevdzeur-eu mae. คนที่พระเจ้าอยู่ด้วยนั้นหลีกหนีจากราคะหนุ่มสาวด้วยความยำเกรงพระเจ้า Aqgar nae dzawgeuf nga aernar, ardanqbae sanqbof deuvma 36 deuvzaq 7-anr nae, aryamq uicuiv myanrlar ngae, Yorsaev-euq yawsanr-euq miqzaq Yorsaev-anr hawmawf ler taq-awr aer-eu, Ngaq naeq-aer yuflar-awq. Aerkhawf, Yorsaev maqtawv ler-aer, aqyawf-euq yawsanr-euq miqzaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Hawsher, ngaq-euq yawsanr irkanr-euq lafkhoer aqyawf kharjav-eu jeq dawqtawvluf, ngaq-euq aqlaf-euq lafkhoer anaeq jir taq-awr, ngaq naeq-aer aqjeq jeq jav-eu la laer maqsiq nya. Nymr heu nymr-euq lafkhoer-aq, ngar taf-aer huiqdzaeq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Khoeruqtaf, nawr aqyawf-euq miqzaq pyeuf-eu mirnae, nawr maqngeur nar, yawqjeq navluf ngaq-anr anaeq laf-euq mae. Ngar ardzaeq-aer doer-eu jeq heu janr-awr, Miqyaer-anr iqbax aqjox-aer mr nmr. Arlawq, arnav jawf-eu zaqmiq aqbur nga arlawq. Yorsaev cawqler-eu maqngeur-eu, Yorsaev-anr cawq-eu aqjeq laer kur-a laer khoerghaq, tsawrmyanr maqaer taq, tsawrmyanr maqaer taq-eu ghaq nga teu, myanr taq-eu nar tawvlov doer mawf-awr nae tsawrmyanr teu myanr geufle laer aernar jov ghae-eu maqngeur nar. Arlawq, Portirpaq-euq miqzaq laer, haer Portirpaq-euq miqzaq laer aer mirnae Portirpaq tsawrmyanr jir par cawv jir mir-a arlawq. Iqnan taelar luf-a de, yufzar kurluf-a, ngaq nae yuflar-awq, ngaq nae jawrlar-awq. Internet kharngeur jeq. Aerkhawf, Yorsaev tawvler mae laq? Yorsaev maqtawvler-a de. Yorsaev เหตุและผล aernaeq-a. Yawsanr ghaq baqdanae, nawq-eu baqdanae mr-eu maqtsaq-a. Aerkhawf, huiqdzaeq dzaeq-eu jeq aqjeq nga laer nar, Miqyaer-anr guv-eu mirnae, ngar ardzaeq-aer doer-eu jeq heu janr-awr, Miqyaer-anr iqbax aqjox-aer mr nmr. Miqyaer ngaq-anr naeq-aer jawr-eu, Miqyaer ngaq heu navnav muiqnaeq laf-euq, Miqyaer teu navnav muiq gar, ngar heu navnav jawf-eu jeq aqjox mr nmr. Nawr Miqyaer-anr guv-eu baqdanae shiqshaq-eu nuikhanr caevdzeur nya. Yorsaev heu baqdanae caevdzeur-eu mae. Maeqhu paw par gui ghae ma. Zaqmiq aqbur khoerghaq nan-anr nae Yorsaev-anr ngaeqcawq-eu mae. Aerkhawf, Yorsaev aqyawf-euq dawq maqnarhaq-aer maqyuf taf-eu uqtaf, jawr khawf maqjawr dzoer-aq. Tiqnan keuvlar ngae, Yorsaev gar mr-eu laer irkanr-euq lafkhoer urler-euq mae. Khoer maqjawr-a. Khoerngae, aqyawf-euq yawsanr-euq miqzaq aqyawf-euq maeqtsoeq-anr nae aqyawf-anr gheu taeq-awr aer-eu, Ngaq naeq-aer yuflar-awq. Aerkhawf, Yorsaev aqyawf-euq maeqtsoeq zaqmiq aqbur khoerghaq-euq aqlaf-anr-euq lafkhoer baerlae yaf-awr, caev-awr nae lafnyir paw caevdov ghae-euq mae. Caev-awq! Yorsaev-awr caev-awq! Yorsaev-awr caev-awq! Caev-awq! Yorsaev-awr, Yorsaev-awr, khoerkhoer caev-awq! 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 Shiqshaq nuikhanr nae taqbi taqmi caev-awq! Caev-awq! Taelar luf-aq, shiqshaq-eu nuikhanr, durlar-eu, lorlar-eu jeq, paerlar-eu jeq, noeqshaq lar-eu jeq, nuinyir nyir-eu jeq, nuima baw-eu jeq, nuima nar-eu jeq. Hae, yaerbof lafkhoer aertaq-euq, nan-anr nae jeq, aqyawf tiqzir tiqpov taef-a laq? Maqngeur-a. Bala tiqsiq tiqpov khawf maqngeur, tiqjanr tiqpov khawf maqngeur, nan-anr nae. Teumirnae Yorsaev kharyanr nya luf-eu yanr ngaq tiqkawv lof maqjawr taq-eu. Ngar aernaeq nya de heugar nae, ngar arhu banae-euq zanr tiqjeq taqtaq le. Ngar aqgar ir khawf, aqlizaq aqma maqngeur nar, ngar aqbur yawqghaq yawq tiq ghaq nae sheuq-eu maqcan. บ้านพระคุณ jawr ngae nae tiq ghaq taef dov-ir nar, รถคิว รถสองแถว zif nae dov-ir nar, heugar jawr deuq jir nawmaf-anr maqgaq maqngeur bur de. Tiq ghaq taef ya ir nar, ngar taef sheuq-eu nae can maqyaef nya. รถสองแถว zif-eu nae ir-awr bur de. Ghaq bif mawf nya de. Tiqjeq maqjav law-awr khawf, hawngae khawf maqmuiq-a. Hawngae khawf sanqtiq tiq paq ghae-a. Teumirnae yanr-awq. Taqjanr ghae, nuima taqhuiq, nuima shawrjaev ni jav ma laer taq-aer. Nar, hae garkawv heukawv hawngae, aqbur taef-aer maqmuiq, aqli taef-aer maqdoe nga laer mawrla. Aqjeq laer aerlar laer, aqbur khawf durler luvler nya nga arlawq. Haelawr, Portirpaq-euq miqzaq nar, aqli yawdoer khawf dzaw maqlawr, dzeurlaf ngaejawr-anr aqjeq laer kur-aq, Yurdav arlawq daefcawv-eu teu-aq, aqbur aqli nae taef maqya, shiqshaq-eu nuikhanr teu-aq uvlar nya-eu mirnae yayanr-a arlawq. Nar, Yorsaev-euq paerkhanq teu-eu taef aqcawq aqjeq ghae mawr saef-a le teu. Irkanr jawr ngae, aqyawf da nae guf naeq-eu paerkhanq khoerkanr aqsur-a nae aer luf geuf-a. Aqyawf deuq bawqbawq nae, nar bawq khawf ni-euq zaqkhav-euq paerkhanq dmr tanr par can gar par gheu laef-awr nae arlawq, par khaeq naeq-eu. Aerkhawf, tiqjeq maqngeur. Shiqshaq-eu nuikhanr caevdzeur nya-eu nar, teumirnae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer laer, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr guv-awr zaqguq-eu nuikhanr caevdzeur-eu mae. คนที่พระเจ้าอยู่ด้วยนั้นหลีกหนีจากราคะหนุ่มสาวด้วยความยำเกรงพระเจ้า Arlawq, Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 8 aer-eu, nuima shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-anr yamawr taef-a. Yorsaev-euq nuima shawrjaev ni ghae-eu mirnae, Miqyaer-anr mawrluf-awr, Miqyaer naeq-aer cawqluf-awr, Miqyaer-anr guvluf-awr, Miqyaer aqyawf nae jawr mae laer aer mirnae, Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu nuima khoer anr-a arlawq. Dawqdaq deuvma 1 deuvzaq 7 tiqkawv lof tiq nyiq smr, Ya'we Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, siqnya-eu tsawrganr-euq ardanq baeduq mae. Teumirnae Miqyaer-anr guv-awq, Miqyaer-anr guv-awq, Miqyaer-anr guv-awq, Miqyaer-anr guv-eu teu-aq, zaqsiq tsawrganr anrlar-eu ardanq baeduq pyeuf mae. Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, zaqsiq tsawrganr anrlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. De teumirnae Miqyaer-anr guv-awq. Tiqghaq maqmawr khawf Miqyaer mawr, tiqghaq maqsiq nya khawf Miqyaer siqnya-eu mirnae, tsawrhaq-anr guv-eu maqngeur, tsawrhaq-anr janrnaeq maqngeur, Miqyaer-anr guv-awr Miqyaer-anr janrtsaq naeq-awq arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 39 deuvzaq 9 aer-eu, Ngar ardzaeq-aer doer-eu jeq heu janr-awr Miqyaer-anr iqbax aqjox-aer mrnmr. Yorsaev aer-eu, nawr jer heulof-aer-awr hae aer dzaw haw gar-eu tiq nyiq smr, Ngar ardzaeq-aer doer-eu jeq heu janr-awr Miqyaer-anr iqbax aqjox-aer mrnmr. Tiqpov siq. Teumirnae Miqyaer-anr noeqkeuv-awr Miqyaer-anr guv-awr nae iqbax taqmr. Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 13, Miqyaer mawrluf-a laer aer mae arlawq. Tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, khar baetaq-euq yawqjeq navluf aqyawf-euq maeqshi zaftaq-euq tiqjeq-iq maqjav. Yawqjeq navluf aqyawf-euq maeqshi byacaevni pandzae taq-euq mae. Aqkar aqdui aqyawf-anr dawqdzawr yamr naeq-eu mae. Miqyaer gharduq zaftaq-euq tiqjeq maqjav-eu mirnae, tsawrhaq maqmawr nya-anr khawf Miqyaer mawrnya-eu mirnae, tsawrhaq-anr maqguv-eu khawf Miqyaer-anr guv-awq. Arlawq, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq aer-eu-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq laer khawf aermawf-aq, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq laer khawf aermawf-aq, nawr Miqyaer-anr guv-eu Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf ma laq? Arlawq, 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 18 tiqkawv lof-aer par gui kar-eu tiq nyiq smr, banq-awr khaqmiq sheu-eu jeq-anr caevdzeur-awq. Tsawrhaqzaq nae kharmr-eu iqbax, mawrdo-euq lafnyir paw mr-eu mae. Aerkhawf, maqtsaq-eu lafkhoer banq-awr joe-eu-aq, yawqha-euq mawrdo-anr mrbanq-eu mae. Arlawq, teumirnae heu yayan-a de. Ghaqkhav ma, ngar maqcoq-ir laer taqnoeq laer uqshoe aertaq-euq lof-aer de, yaerbof lafkhoer hawngae tiqjawr, ghaqkhav dzaeqdzaeq-eu ghaq khawfni, aqbur aqli garkawv nae coq-ir-aq, saqsoq. Aqcawq dar ghaqkhav dzaeqdzaeq ghaq, zaqsiq tsawrganr anr dzaeqdzaeq-eu ghaq laer aerkhawf heu garkawv nae coq-ir-aq, smrghaq tsaq, Sawrlavmoq hawr nae Miqyaer nuima-anr lar-eu ghaq, Miqyaer dawqpae taeqni can-awr, Miqyaer-anr yawkhav-aer jaceuq nya-eu ghaq khawf heu baqdanae coq-ir-aq, smrghaq tsaq, Sanqpaq Daqbir, arlawq, Baqsheqba baqdanae coq-ir-awr nae, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu yaerdan Naqtaq nae toeqmaeq-awr nae aqyawf iqbax sharpyaeq ngae haeq laer aertaq, Jaceuq deuvma 51 deuvzaq 4 lafkhoer Miqyaer-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr iqbax mrlaeq-euq mir-a. Nawq-anr taef-aer mrlaeq-euq ma. Nawq-euq maeqshi yawdoer jeq mr-euq mir-a. Teumirnae, aqcawq-anr maqmr laeq laf laf aernar mrlaeq mae. Or, aqyawf teu taef-aer maqngeur-eu. Aqbur khoerghaq-euq khaqdzerzaq khawfni parsaef-awr nae jaqmyawf khawfmyawf nae iqbax ghawqmya jeq caw-a. Aerkhawf iqbax uqduq duq ler ngae-aq, aqsur ghaq mr-eu jeq pyeuflar aernar, Miqyaer-anr iqbax mr-eu jeq pyeuf-a de. Teumirnae, nawr jaqmyawf myawf nae-aq, maqmyawf ghaq nya. Miqyaer-anr guv-awr Miqyaer-anr yawzeu baw-eu baqda mirnae taef-aer shiqshaq-eu nuikhanr ghaqler nya. Arlawq, teumirnae aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu Yorsaev-euq daefzir shiqshaq-eu nuikhanr caevdzeur-euq gar nae yawshawr shawr-aer daefnya mae laq aernar, daefnya nga. Yorsaev hawsher, Sanqpaq Yeqsur khawf aqdui-anr murjur jurlar-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr jur-euq mae laer aertaq, nar aqyawf yawshawr shawr-aer daef mae. Nar tiqghaq nav-aer shiqshaq piluf mirnae laer aer-a le. Yorsaev shiqshaq maqpiluf-a laf nae, Yeqsur shiqshaq maqpiluf-a. Pir-eu mae-iq, pir-eu mae-iq, pir khawfni Miqyaer-anr guv-eu lafkhoer ghaqler nya mae. Miqyaer-anr yaguv-a. Miqyaer mawrluf-a. Miqyaer siqnya, Miqyaer myavbi dov-a. Awq mae laf aernar, maqawq ha ghaqler-eu. Yawqha baqdanae taef-aer yawqha shiqshaq nae maqghaqler-a. Caev-eu maqngeur nar deuv nae maqpar ghaqler-a siq. Miqyaer-anr ghoe-awr nae caevdzeur-awq. Narhaq laer aernaeq mawfnya. Mrbanq taq-eu mrlaeq taq-eu jav nar iqbax sharpyaeq-awr nae taqpar mr lawq. Daefpov daefpar mr-awr yawshawr shawr-aer daefpov daefpar mr-awr Miqyaer iqbax pyaeq Miqyaer mae. Aqmeq. Daefpov daefpar Miqyaer mae, Miqyaer iqbax pyaeq mae. Arlawq, zaqmiq aqbur khoerghaq-anr khawf lawr, banq-anr joe gar nyaef lef-awr nae khaqlo nae bisaef laer ghae gar khoerghaq-anr Sanqpaq Yeqsur iqbax pyaeq nae. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aqjeq laer aernaeq-a, nawr puq mae, iqbax taqpar mr. Nar ngar aernaeq nya de, yawshawr shawr-aer daef-eu mrpoeq lafsawq-aq huiqgar nae-aq, Yorsaev yawshawr shawr-aer daef-eu mirnae, arsaq saqlar ngae-aq kuv-anr yadov ir-awr nae, นายกรัฐมนตรี yakeuv ler-euq beu. Aqmeq. Teumirnae yawshawr shawr-aer daef-eu-aq daefmanr tsanr mae laer sher. Aryamq-anr dawq-eu-aq dawqmanr tsanr mae. Hae uqshoe aer maqlawr nga, aqli deuq khawf yayanr, aqbur deuq mar ngar dzaeq arnav yayanr paq nga. Yawqghaq navluf yayanr-a, heugar kawv nae shiqshaq-eu nuikhanr caevdzeur-eu gharduq. Teumirnae dzawgeuf smr jeq tiqjeq tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr guv-awr zaqguq-eu nuikhanr caevdzeur-eu mae. คนที่พระเจ้าอยู่ด้วยนั้นหลีกหนีจากราคะหนุ่มสาวด้วยความยำเกรงพระเจ้า Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq nuinanq nuiyu anr-awr iqbax taq-eu gar daqnya-eu mae. คนที่พระเจ้าอยู่ด้วยนั้น มีใจถ่อม และสามารถเผชิญกับการกล่าวโทษทั้งที่ไม่มีความผิด Arlawq, tiqjeq maqlaeq gar iqbax taqlar-eu, daqlar-eu, daeqlaef lar-eu gar daq nya-eu mae. Arlawq, Lormav deuvma 12 deuvzaq 21 aer-eu, yawdoer jeq nae nawmaf-anr taqbi ghaqlar, yawmuiq jeq nae yawdoer jeq-anr ghaqler-awq. Tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, yawdoer jeq nae nawmaf-anr taqbi ghaqlar, yawmuiq jeq nae, tiqpov siq, yawdoer jeq nae nawmaf-anr taqbi ghaqlar, yawmuiq jeq nae yawdoer jeq-anr ghaqler-awq. Haer heu mae, Miqyaer-euq zaq-eu shaevdzeuf, Miqyaer-euq tsawrhaq-eu shaevdzeuf. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 11, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, aqcawq nawmaf-anr yaeqbawq-aer aerlar, nawmaf-anr khaeqlar khavlar, maqngeur-eu gar jaqmyawf myawf-eu lafkhoer, nawmaf-anr ghawqmya jeq aer doerlar ngae, nawmaf guiqlanq huiq-eu mae. Dawqdoer maqya daq haw-eu tiqghaq nav jawrle laf? Aqcawq nae maqbi ja bu ja doer haw-eu tsawrhaq jawrle laf? Maqjawr-a. Nar, aqcawq nawq-anr ja bu ja doer ngae aqjox nya? Coeqlar mya laq? Coeqlar mya. Coeqlar mae. Micaer aqgeu gar javlar laer, miqbeu yabof-ir nga heu-a laer khawf noeqlar-eu jeq-a. Aerlaw hawrkhawf ni, Miqyaer-euq zaq de, Miqyaer-anr yataq coer-a. Khoerlof keuvle nar, aqjeq laer ghae nga laer, Miqyaer guiqlanq bif-eu laer ghae nga. Nawq-anr tser mr-eu nga. Nawr daq coer nar guiqlanq za, nawr maqdaq coer nar ghawqjawr jawr-aer nawq-anr bif-eu laer ghae-eu lafsawq khoer maqpar za nya. Yorsaev-aq, aqyawf yadaq-eu teu-aq, aqyawf maqsiq nya. Khoernav nav ya keuvle laer-a. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr ya aer nar mawrle-euq lafkhoer lawr. Ardov deuq nawq-anr uqduq tanqlar mae, aqma aqda deuq khawf nawq-anr uqduq tanqlar mae laer, aqyawf-euq caerdzanq hawr-eu nanrma bala khoer khoergar, aerkhawf aqjeq laer aermawf-a laer dawqtsuif dawqtawvluf maqsiq nya. Aerlaw hawrkhawf aqyawf sarjax zif-eu mirnae, aqyawf-anr mawrle-euq jeq khoer, aqyawf-euq myavnuiv nae yamawr nae, Miqyaer aqyawf-anr ciqgor naeq-euq mae. Arlawq, Maqtaeq deuvma 10 deuvzaq 26 aer-eu, aqyawfmaf-anr taqguv, aqyawfmaf-anr aernar khaeqlar khavlar ja bu ja doer lar-eu deuq-anr de, aqyawfmaf-anr taqguv. Aqjeq mirnae aernar, daeqkaq taq-eu yawqjeq navluf panmaeq naeqlaf taef-a. Zaftaq-eu yawqjeq navluf khawf, aqcawq-anr maqsiq ler-aer maqjav nya. Deuq teumirnae, maqtsaq maqdawr gar maqngeur gar jaqmyawf myawf-anr nae iqbax taq-eu teu-aq, teunav nav-aer caekhof pyaerkhof laer maqya ghae-a. Aryamq jav nar beu, ja shaw naeq-eu khoer beu, khar ghaenya luf ya ja shaw naeq nga lawr. Aerkhawf pyaer-awr cae-awr, aerma, iqdeq iqcae-anr maqya keuv-a. Arlawq, aqgar nae dzawgeuf nga aernar, Ardanqbae sanqbof deuvma 39 deuvzaq 13 nae gui-aer ma. Tiq nyiq smr, zaqmiq aqbur khoerghaq Yorsaev-euq maeqtsoeq aqyawf-euq aqlaf-euq lafkhoer baerlaev yaf-awr lafnyir caevdov-euq gar yamawr ngae, zaqmiq aqbur khoerghaq aqyawf-euq nymr-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-anr kuruiq-awr aer-eu, Hawsher, ngaq-euq khaqdzerzaq nae aqdui-euq ghanrcae sheuqur laf-euq Heqbyaer tsawrhaq khoerghaq aqdui-anr yaeqbawq-aer ghaelar-eu nga. Aqyawf ngar jawr-eu gar urlar-awr, ngaq naeq-aer yuftaf lar-eu laer ghae-eu mae. Aerkhawf, ngar tersar gurkhav lef-euq ma. Ngar tersar lavkhav-awr gur-eu gar aqyawf yagaq-eu mirnae, aqyawf-euq maeqtsoeq ngar jawr-eu gar byaerdzae yaf-awr caev-awr nae lafnyir caevdov ghae-eu mae. Jaqmyawf. Portiqpaq miqzaq aer-eu tsaq mae laf? Tsaq-eu jir anr-eu jeq-a le. Tiqpawf maqanr-a laf? Caevdov ghae-eu khoer-aq tsaq nga arlawq. Caevdov ghae-eu khoer tsaq nar, Heqbyaer tsawrhaq mae laf? Yorsaev, Heqbyaer nar khoer paw baq-eu tsawrhaq laer hawdoer jeq hawteq jeq-aer aer-eu dawq pyeuf nga khoer arnan nar. Aerkhawf, khoergar ya aer-eu jeq-aq, Yorsaev aqyawf jawrgar lar-eu maqngeur, aqsurghaq nae cawq-aq? Aqyawf nae cawq-eu maqbaw-a arlawq. Ngar Miqyaer ngeur law nar uqduq arhu nyiq pyeuf lof nyiq pyeuf naeq deuq burhu nar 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 jawf le teu nar nar doer le le teu le arlawq. Miqyaer-aq ghawqshaq gaq Miqyaer mirnae arlawq, jawf gar nae doer gar nae aqyawf Yorsaev-anr kur-eu maqbaw ni, aqyawf nae gheu laev yaf-eu maqbaw ni, par gui-aer ma. Khoernar, Yorsaev-euq yawsanr ghaq ghoflar ngae keuvni, zaqmiq aqbur khoerghaq Yorsaev-euq maeqtsoeq aqyawf-euq dawqpae yurtaq-awr bijav-euq mae. Khoerngae, aqyawf dawq heulof-aer dzawrnaeq-euq mae. Nawq nae kuirlaf bigeuf-eu laer aqdui-euq ghanrcae sheuqur laf-eu Heqbyaer tsawrhaq khoerghaq ngar jawrgar lar-awr, yaeqbawq-aer ghaelar-eu laer ghae-eu mae. Aerkhawf, ngar tersar lavkhav-awr gur ngae, aqyawf-euq maeqtsoeq ngaq-euq dawqpae byaerdzae yaf-awr lafnyir caevdov ghae-euq mae. Yorsaev-euq yawsanr aqyawf-euq miqzaq-euq dawq, nawq-euq kuirlaf ngaq-anr heulof-aer janrnaeq laf-eu mae laer aer-eu gar yagaq ngae, nuima yawkhav-aer paerlar-euq mae. Arlawq, de, jaqmyawf myawf gar tawfler-awr nae, haer, aqjox ghae laf-euq ardanqbae ngae bo Yorsaev-anr muiqnaeq gar deur-a, laer, nymr baw laer uirzir nae-euq, tiqkhaeq mar tiqjeq-aer, tiqkhaeq maer yawmuiq, tiqkhaeq maer yawdoer, tiqkhaeq maer yawshaef bya, tiqkhaeq maer yawzanr pyeuf-ir shaw, tiqkhaeq maer zawr yan armir lof-aer pyeuf gar nae, tiqkhaeq mar huiqsanq lafsanq urzir taq-anr nae laer pyavlar-eu laer, aqjox ghae-eu zaqmiq aqbur nga heu arlawq. Aqjox ghae-eu zaqyawq li nga, Pawtirpaq jir aqyawf miqzaq-anr aerdawq nar-awr nae, khoerjeq Pawtirpaq nuima paer-eu khawf, Yorsaev-anr maqsaef-a. Tiqghaq nav nae aer-a, Pawtirpaq aqyawf miqzaq nae aer-eu gar teunav nav-anr maqjan mirnae paq laer. Aerkhawf ngar noeq-a, Pawtirpaq arnav doer khawf, Miqyaer aqyawf nae jawr-eu mirnae bipuq ir-eu mae. Aqmeq. Nawq-anr yapuq yamawr le-eu maqmuiq-eu arnavni doer law-awr khawf, Miqyaer nawq nae jawr mae laer siqnya-awr, aqyawf-anr ghoe ngae tiqjawr aqyawf bipuq ir naeqlaf nya mae. Aqmeq. Teumirnae dzawgeuf-eu jeq aqjeq laer laer oeq jeq tiqjeq, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq nuinanq nuiyu anr-awr iqbax taq-eu gar daq nya-eu mae. คนที่พระเจ้าอยู่ด้วยนั้นมีใจถ่อมและสามารถเผชิญกับการกล่าวโทษทั้งที่ไม่มีความผิด Uqshoe Pawtirpaq miqzaq Pawtirpaq-anr janaeq ngae, Yorsaev tiqjeq nav laer pyaer maeq laf? Sanqpaq-or, nawq miqzaq aer-eu maqtsaq-eu teu nawq miqzaq yawdoer-a laer pyaer maeq laf? Maqpyaer-a, pyaer-eu maqya mawr-a de. Aqyawf nuinanq nuiyu taq-awr nae lafov awr nae jawr-eu mae. Arlawq, ardanqbae sanqbof deuvma 39 deuvzaq 14 nae 15-anr keuvni, aqyawf miqzaq aer-eu, aqyawf ngar jawrgar lar-awr ngaq naeq-aer yuftav-eu laer ghae-eu mae. Aerkhawf ngar tersar yawkhav-aer gurkhav lef-euq mirnae, aqyawf-euq maeqtsoeq byaerdzae yaf-awr caev-awr nae lafnyir caevdov ghae-eu mae. Ngeur gar aer mae laf? Maqngeur-a. Aqyawf mae, yaeqbawq-aer janr laer ghae-eu. Aerkhawf Yorsaev tiqjeq maqpyaer-a. Arlawq, 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 5-anr nae 6 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, nawmaf paerkhanq dm-eu lof-aer nuinanq nuiyu dm dav-awr, tiqghaq tirghaq-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuima huiq-eu tsawrhaq-anr lavtsoeq-awr, nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq-anr guiqlanq yawdzanr bif-eu mae. Khoermirnae, nawmaf Miqyaer-euq baoq huiq-eu aqlaf-euq uqmov nuinanq nuiyu anr-awq. Aryamq tsaqlar ngae, aqyawf nawmaf-anr ciqgor naeqlaf taef-a. Haeq heu yaerbof heudawq byacaevni Yorsaev-euq daefzir mawrlar mae de. Aqyawf iqbax bitaq ngae, yaeqbawq-anr bijanr ngae, aqyawf maqpyaer khof maqcae khof-a. Nuinanq nuiyu taq-awr nae, aqyawf daq-awr nae, aryamq tsaqlar ngae Miqyaer nae aqyawf-anr ciqgor naeq-euq mae. Aqmeq. Teumirnae, nawr yadaq-eu, nawr yashaq-eu aryamq khawf jav-eu bawr-mr, nuinanq nuiyu taq-awr nae daqnya-awq. Nuinanq nuiyu anr nar daqnya taef-a laer sher. Ngeur mae, nuinanq nuiyu anr nar daqnya mae. Arlawq, 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 23 tiqkawv lof tiq nyiq smr, aqcawq aqyawf-anr yaeqbawq-aer aer-euq khawf, aqyawf yaeqbawq-aer maqngaeq khof haw-aq. Aqyawf shaqzanq yadaq ngae khawf, aqcawq-anr guv tsiq nyaef-eu dawq maqngaeq-aer, aqyawf-euq mawrdo tsaq-awr dawr-eu lafkhoer yarkhaq dar-eu Miqyaer-euq aqlaf-euq lafkhoer anaeq-eu mae. Haer heu-aq Sanqpaq Yeqsur-a de. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr yaeqbawq-aer janrlar-eu tsawrhaq-anr lafnoer toeq-aer nae hawtaq lawq nawr laer aer mae-a. Shiqbur lanma bi gar ir le nawr-a laer aer mae-a. Maqngeur-a-iq. Aqyawf guv tsiq maqnyiq nae yaeqbawq-anr maqjanr darkawq lafyaq khoertav bi taf taeq taq-awr nae jawr ngae aqjeq laer-a laer, Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf-euq iqbax pyaeqnaeq-awq. Aqyawfmaf tiqjeq siqnya-awr nae mr-eu maqngeur-a laer paraer naeq-a siq. Teumirnae, nawr Miqyaer nae bi zmq le laer nar, arsaq yawmuiq par bi saq le laer nar, Yorsaev-anr nae dzawgeuf kar-eu, dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq laer tiq nyiq smr, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq nuinanq nuiyu anr-awr iqbax taq-eu gar daq nya-eu mae. คนที่พระเจ้าอยู่ด้วยนั้นมีใจถ่อมและสามารถเผชิญกับการกล่าวโทษทั้งที่ไม่มีความผิด Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq-anr iqma ngaq jeq tiqjeq-anr, dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr ghoe-awr shaqzanq-anr daq nya-eu mae. คนที่พระเจ้าอยู่ด้วยนั้นสามารถเผชิญกับความยากลำบากโดยพึ่งพระเจ้า De, iqbax bi taq-eu taef-aer maqngeur-eu, kuv-anr bidawv-euq mae arlawq. Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 33 aer-eu, Nawmaf ngaq-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq zani, ngar nawmaf-anr garkawv heudeuq aernaeq-eu ma. Mirtsaq-eu khoertav jawr ngae, nawmaf shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf, nawmaf nuima zif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaqler-eu ma. Yawshuir shuir boftaq gar tiqpov par gui kar-eu tiqjeq smr, mirtsaq-eu khoertav jawr ngae, nawmaf shaq-awr zanq-eu jeq yadaq taef-a. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, heulof-aer aernaeq-eu heu-aq nawmaf laqkhaq bi caer-eu laer aer le jeq. Aqjox caer nya paq nga-eu. Mirtsaq khoertav shaq-awr zanq-eu jeq yadaq-eu laer aqjox caer nya la aernar, Yeqsur ghaqler-euq ghaq-anr ghoe-awr nae aqdui khawf ghaqler nya mirnae laqkhaq caer nya mae. Aqmeq. Bi guv-ir laer maqnga, bisiq nya-awr, maqbi zanqler-eu, maqbi tsawrguv-ir-eu laer, bi laeqhmq-eu laer Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aernaeq laf-euq mae. Teumirnae yawqghaq navluf tiqjeq maqngeur nar tiqjeq, tiqdzerdzaq-anr maqngeur nar tiqdzerdzaq-anr, yawqghaq navluf yadaq te. Yorsaev-anr dzawgeuf-awr nae daq nya-eu mirnae, mrpoeq lafsawq za-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 14 deuvzaq 22 aer-eu, aqdui Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr uvler nyani, shaqzanq ghawqmya jeq-anr yatanq puq-eu mae. Tiqpov siq, aqdui Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr uvler nyani, shaqzanq ghawqmya jeq-anr yatanq puq-eu mae. De teumirnae, shaqzanq-anr caevdzeur nya mae laf? Maqcaevdzeur nya. Khardaef-eu khoerkeuvni uqyaer yadae, nantsar yalawf, aqgan yabi tsov, yabi tsawv, aqgan nae yabi tsawv arlawq. Shaqzanq yamawr, shaq-eu jeq yatanq puq mae arlawq. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 12-anr nae 13 keuvni ghaqkhaer Pawrluv aer-eu dawq arnavni muiq muiq siq. Yorsaev-euq daefzir-anr khawf tsaqler mae arlawq. Tiqkawv lof gui ma. Ngar nymr ngae khawf daefnya-awr, javmyaq ngae khawf daefnya ma. Daev ngae khawf, maef ngae khawf, yawawv tiv-anr khawf, yawgor tiv-anr khawf, yawqgar navluf hawr-eu yawqjeq navluf-eu lafkhoer, ngar aqjox-aer yadaef-a laer siqnya ma. Ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu Kali-anr ghoeghoe-aer ngar dawqtawvluf mrnya ma. Dawqtawvluf-anr daqnya ma laer, heu khawf Yorsaev-euq daefzir mae. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer laer tiqkawv lof tiqpov tiq nyiq smr, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr ghoe-awr shaqzanq-anr daqnya-eu mae. Aqjox yadaq-eu nga laer aernar, Ardanqbae sanqbof deuvma 39 20-anr nae aertaq-euq, khoermirnae, Yorsaev-euq yawsanr Yorsaev-anr nyaef-awr kuv-anr dawv-euq mae. Kuv khoer-aq, sanqpaq-anr mrbanq-eu deuq-anr nyaef ur-eu jawrduq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, Yorsaev kuv-euq lafkhoer yajawr-euq mae. Aerkhawf, Ya'we Miqyaer Yorsaev naeq-aer jawr-awr, aqyawf-anr ghawqshaq gaqnaeq-euq mae. Aqyawf Yorsaev-anr kuv-anr haw-eu aqyuif ghaq ghoer mrni janrnaeq-euq mae. Kuv-anr haw-eu aqyuif ghaq kuv-euq lafkhoer kharbi nyaef ur taq-euq tsawrhaq deuq Yorsaev-euq aqlaf-euq lafkhoer anaeq-euq mae. Kuv-euq lafkhoer kharmr-eu jeq dawqtawvluf, Yorsaev mr-euq jeq pyeuf-eu mae. Kuv-anr haw-eu aqyuif ghaq Yorsaev-euq aryaq-euq uqmov jav-eu deuq-anr tiqjeq-anr-iq haw-eu laer maqya ghae-a. Aqjeq mirnae aernar, Ya'we Miqyaer Yorsaev naeq-aer jawr-awr, aqyawf kharmr-eu jeq-anr Ya'we Miqyaer bimuiq bisanr larluf-eu mae. Hae, Yorsaev naeq-aer Miqyaer heugar jawr nga. Deuvzaq 21-anr hawr-eu deuvzaq 23-anr Ya've Miqyaer jawr-awr nae aqyawf naeq-aer jawr nae cawba luf-eu mirnae aqyawf daq nya-euq mae arlawq. Aqjox-aer ghae-awr nae daq nya la laer dzawgeuf nga jeq tiqjeq tiqpov siq. Miqyaer jawr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr ghoe-awr shaqzanq-anr daq nya-eu mae. คนที่พระเจ้าอยู่ด้วยสามารถเผชิญกับความยากลำบากโดยพึ่งพระเจ้า Teumirnae maqawq-eu aryamq heu-anr arlawq, aqdui Miqyaer-anr yaghoe nga de. Miqyaer-anr ghoe nar daq nya taef-a. Aqmeq. De heugar hawluf-eu tsawrhaq deuq khawf shaqzanq aqgeu jeq yapuq yamawr law hawrkhawf ni, maqawq-eu aryamq shaq-eu aryamq law hawrkhawf Miqyaer-anr ghoe nar daq nya mae arlawq. Teumirnae dzawgeuf kar-eu arlawq, ardanqbae-eu deuvma 39 deuvzaq 20 aqjeq laer taq laer, khoermirnae Yorsaev-euq yawsanr Yorsaev-anr nyaef-awr kuv-anr dawv-euq mae arlawq, kuv-anr bidawv-euq mae. Yawlaeq anr mirnae mae laf? Maqanr gar. Maqsiq, kuv-anr ur-ir gar nae yawlaeq maqanr ni bijaef anr-eu Yorsaev maqngeur-eu yawqghaq yawqkhawf jawr-eu dur laf? Jawr-eu paq, jawr-a laer dovlar khawf dovlar mae de. Aerkhawf, kuv-anr kharjawr deuq beu ngar yawlaeq maqanr laer taef-aer mae jeq lawq. Ngar yawlaeq maqmr-eu gar tiqghaq mar ngar jeq mur, armyav yajawr dov laer nya laer, 10 khof yajawr-a. Aqjeq mirnae 10 khof khof yajawr-a nar, arcav tiqcav khoeq-eu gar yajawr maqngar laq? Haer, arcav tiqcav khoeq-eu taef teu mir-anr yajawr laq? Arcav maeqdzaq-anr aqnyoq tiq mawr, aqnyoq tiq mawr dawq lawq hawr nga. Aqnyoq tiq mawr yajawr lawq hawr nga. Aqnyoq khoeq nae arlawq. Aerkhawf arcav tiqcav khoeq mirnae laer, myaqmyaq nae-aq maqlaeq laer aerkhawf yawlaeq mae. Aerkhawf maqlaeq laer aer-eu lof-aer maqlaeq-eu-aq, Yorsaev hawr-eu Sanqpaq Yeqsur khawf maqlaeq gar yaeqbawq-aer bijanr mae arlawq. Heulof-aer gar yadaq ngae, Jaceuq deuvma 23 deuvzaq 4 tiq nyiq smr, ngar shir-eu navsmr-euq ghaqlawq-anr yacan tsaev ghae-eu khawf, nawr ngaq naeq-aer jawr-eu mirnae, ngar yawdoer jeq keuvle-eu gar maqguv. Nawq-euq ganqkawq hawr-eu nawq-euq gawqyoeq ngaq-euq nuima lavsar naeqlaf mae. Ganqkawq nar, arlawq, ganq dawv-anr-eu darkawq lof-aer ไม้พลอง lawr ghofloeni ghae-awr nae, heu-aq, khaqhmq-anr dae dzae ghae-eu, khaqlaq-anr taedzae ghae-eu, arlav jaqshir-anr diq-eu, arlawq, yaeqbawq-aer janlar-eu muirlar-eu deuq-anr diq-eu ganqkawq nga. Teumirnae, Miqyaer-euq aqlaf-eu lafkhoer ganqkawq bafluf-awr nae, Covid 19 nargawr daedzae naeqlaf taef. Aqmeq. Nar, gawqyoeq nga laer mae, maeqdzaq-anr yawngof ngof laer ghae-awr nae aqdui gar banq banq-ir laer ghae gar, aqli-or, ghoflar-awq laer aqyawf-euq dawq nae khanr khof nae, aqbur-or, ghoflar-awq laer aqyawf-euq dawq nae khanr khof laf-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae, aqdui Miqyaer aqlaf-aq, darkawq nyiq kawq-anr nga. Ganqkawq hawr-eu aqjeq laer, gawqyoeq-anr nga. Arlawq, muiq-eu deuq-anr daedzae ghae-eu hawr-eu aqdui-anr khawfni garbanq maqbi banq-ir ni gharduq arnavni muiq-eu Miqyaer nga. Arlawq, hae, maqsiq, Yorsaev yadaq-eu heu-aq, aqyawf-euq shaevdzeuf yawmuiq bidov lar-eu laer nga. Shaqzanq yadaq nar aqjeq laer or nya. Arlawq, or nya nar, jancoer paq ghae tsawrhaq, jancoer paq ghae tsawrhaq nar yawmuiq jeq bidov lar mae laer Lormav sanqbof deuvma 5 lafkhoer aertaq-euq mae. Arlawq, Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 11 nyiq smr, tsaq-awr dawr-eu jeq-euq baqdanae khaeq-awr khav-eu gar yadaq-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq-aq, aqyawfmaf-euq mae. Arlawq, shaqzanq-anr daqnya-eu heu-aq, arlawq, teumirnae, Yorsaev-euq daefzir teu-aq, Sanqpaq Yeqsur lof-aer arnavni durler-a. Arlawq, heu-aq sawr nga. Khoerjeq aqli aqnyir ghaq, arlawq, aqyawf nae janrtaq yawbae, arlawq, heu nganyaf dazaq-euq garkawv aer laer maqngeur. Aerkhawf ni-euq, Yorsaev-euq daefzir teu Yeqsur-euq daefzir naeq-aer aqjox durler nga laer yawkawr kawr-aer irma de 17 jeq-a durler-eu jeq, arlawq. Nar aqdui daefzir khawf Yorsaev lof-aer durler, Sanqpaq Yeqsur lof-aer durler-eu tsaq mae laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Ardanqbae jeq jeq nga aernar, aqda gaq-eu mae. Yaqkov Yorsaev-anr gaq mae lawr. Nar Sanqpaq Yeqsur, khoerjeq Aqda Miqyaer Sanqpaq Yeqsur aqjeq laer aernaeq-a lar, ngar zawr gaq-eu ngaq-euq zaq laer kur-aq, arlawq. Aqda-anr yawbo naeq-eu mae, arlawq. Yorsaev Yaqkov aer-eu lof-aer, khaer-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, ngar zawr muiq-eu yawbo zaq ma laer aer-eu mae. Yorsaev aqda nae maernmr deuq jawrgar bi ir-euq mae, arlawq. Aqjox bobo jawr nga. Sanqpaq Yeqsur jir Aqda Miqyaer nae khaerkale-awr nae, aqyawf-euq maernmr deuq-anr bi povkhof le-a, arlawq. Yorsaev maernmr deuq nae bibyae-eu mae, bi nodzae-eu mae. Sanqpaq Yeqsur khawf aqyawf-euq tsawrhaq nae, Paqliqsaer deuq nae, Saqduqgaer deuq nae, Yurdav aqyuif-euq tsuif nae yaeqbawq-aer bijanr-eu mae. Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq nae dawq yawmuiq-aer maqngaeq cawq nyani, nyaef-awr nae duqkhanq-anr bidawv ghae. Sanqpaq Yeqsur khawf aqyawf-euq tsawrhaq deuq nae iqbax bitaq-awr nae, Lormav-euq tsawrhaq-anr aqlaf-anr anaeq-awr nae darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-eu mae. Paerkhanq binyaef laev-euq mae. Arlawq, uqshoe aer-eu lof-aer, Yorsaev aqda nae gufnaeq-eu paerkhanq paerbyaf khoer ardov deuq nae bi gheu pyaeq bi heu shar-awr nae, arlawq, nar jircuiv tuvpar mirkhanq-anr par jawr-ir khawfni Pawqtirpaq-euq miqzaq nae bi gheu laev yaf-awr, Sanqpaq Yeqsur khawf aqyawf darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef ngae, aqcawq aqyawf-euq paerkhanq yur-awr nae shiftsaq tsaq-awr nae, nawr teu geuf-awq, ngar heu geuf le laer Irjirtuv-anr bisheuqghae-eu mae. Arlawq, Irsaqmeqlar tsawrhaq nae Yorsaev-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq zaqnanq pyeuf ngae lawr. Maqli hawr Yorsaev, zaqnanq Yeqsur ciq-awr nae sanqpaq Heqlor saef-eu laer tae-eu mirnae, bi anqdzaq-euq mae. Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq nae 20 byav-anr nae, aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-aq Yurdav nae 30 byav-anr nae, murjur jur-eu gar yadaq-euq mae. Arlawq, hae, Pawqtirpaq-euq miqzaq nae murjur jur-eu. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-aq 40 mir 40 nan maqdzaq janr ngae, arlawq, khaqlo kaqmur janr pyeuf-awq. Tsawqka ghae-awq, uqduq tanqnymr nar, ngaq-anr uqduq tan mirtsaq heu dawqtawvluf bifnaeq nya. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur ghaqler nya-eu mae, Yorsaev ghaqler nya-eu mae. Kuv-anr bidawv-eu mae. Uqshoe, arlawq, tiqjeq iqbax maqanr gar, Sanqpaq Yeqsur khawf tiqkuv-anr nae tiqkuv, tiqnymr nae tiqnymr nyaeftaq-awr nae aqyawf maqbi tafsaef-eu siq khoerkeuvni, iqbax bitaq-euq mae. Arlawq, maqlaeq gar maqbanq gar, yawlaeq mr-euq nyiq ghaq yamawr-euq mae. Arlawq, aqkar pov dzawqma Yorsaev, arlawq, kuv lafkhoer binyaef-anr taq-eu aqgaf dzaruir ciqmir naeq-eu hawr-eu kaqmur janr-eu tiq ghaq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-aq bi tafsaef ngae, arlawq, tanrjoe nyiq ghaq, tiq ghaq kakhof-eu jeq za-eu mae. Yorsaev naeq-aer kuv-anr ur-eu tsawrhaq khoer khawf tiq ghaq yabuq ir-euq mae. Arkhof 30 khof khawvlar ngae mr danqbae-euq mae. Arlawq, Yorsaev 30 khof khawvlar ngae, sanqpaq lafov teq ghaq yageuf-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur gar mr danqbae ngae 30 khof khawf-eu mae. Arlawq, shaqzanq daq-awr biciq gor-euq mae. De, Yorsaev or aqyawf ardov nae bikhaeq-awr, duqkhanq binyaef ur-anr, kuv binyaef ur-anr nae arsaq saqlar ngae-aq, sanqpaq-anr nae teq le ghaq geuflar. Sanqpaq Yeqsur jir Pirlirpiv sanqbof deuvma 2 deuvzaq 9-anr nae 10 lafkhoer aertaq, aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf, Miqyaer pyeuf-eu khoer laejae zaf-anr nae, darkawq lafyaq khoertav tafsaef-awr nae tsawrmyanr yawqmyanr navluf khoertav ciqgawr naeq-euq mae. Aqcawq-anr iqbax pyaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav jawr ngae, aqyawf-anr tafsaef lar-eu deuq garkawv-anr tafler-awr nae, Aqda Miqyaer-eu, Aqda Miqyaer-eu, aqyawfmaf iqbax pyaeqnaeq-a, aqyawfmaf tiqjeq siqnya nae mr-eu maqngeur-a. Nar Yorsaev khawf, Ardanqbae sanqbof deuvma 50 deuvzaq 20 lafkhoer aertaq, ardov duqbaq baoq-eu, nawmaf yawdoer noeqtaq-euq lawr khawf, Miqyaer-aq yawmuiq jeq bidov lar-eu laer laeqhmq taq-euq lawr hawr nga. Taqguv, ngar iqbax maqtaq, nuima taqcawv. Aqyawf-euq tsawrjeuq-anr bibuq ir-euq mae. Arlawq, aqyawf-euq paq, aqyawf-euq ca, arlawq, maef-awr shuf gar nae bibuq ir mae. Sanqpaq Yeqsur, Maqtaeq deuvma 1 deuvzaq 21, aqyawf-euq tsawrjeuq bibuq ir-eu laer aqyawf daefle-euq mae laer, aqyawf-euq tsawrjeuq aer-aq, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq, aqyawf hageuf-eu tsawrhaq, aqyawf-euq tsawrjeuq pyeuflar-euq mae. Arsaq saq-eu jeq, tsawrhaq doer khawf Miqyaer-aq muiq mae laer byacaevni dovlar mae. Arlawq, uqshoe Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav tafsaef-eu khoer, khoerlof pyeuflar taef-a laer naef saqdaq maqsiq nya-eu jeq nga. Naef saqdaq siqnya lawnmr-aq lavtsoeq-eu paq. Arlawq, Yorsaev khawfni aqyawf arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf ardov bawqbawq-anr iqbax pyaeqnaeq-euq mae. Arlawq, yawmuiq jeq bidov lar-eu laer Miqyaer nae laeqhmq taq nga laer aqyawf jan. Teumirnae Yorsaev hawr-eu Pawrtirpaq-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq, aqduimaf bi noeqtaq mawf-eu dawq, 2 Tirmorseq deuvma 2 deuvzaq 22 jeq laer aer-a laer, nawr zaqguq-euq nuikhanr jav-eu jeq-anr caevdzeur-awq. Nar dzawgeuf-eu jeq ardanqbae-eu jeq aqjeq-a, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq kharjawr-eu gar guiqlanq pyeuf-awr, mr-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. คนที่พระเจ้าอยู่ด้วยนั้นเป็นพรกับคนรอบข้าง และการงานของเขาก็สำเร็จเสมอ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq aqgar jawr khawf, kuirlaf geuf-eu gar aqcawq jancoer ghoecoer-eu mae. คนที่พระเจ้าอยู่ด้วยนั้นมีใจปรนนิบัติรับใช้ และเ เป็นคนที่น่าไว้วางใจ Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr guv-awr zaqguq-eu nuikhanr caevdzeur-eu mae. คนที่พระเจ้าอยู่ด้วยนั้นหลีกหนีจากราคะหนุ่มสาวด้วยความยำเกรงพระเจ้า Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq nuinanq nuiyu anr-awr iqbax taq-eu gar daq nya-eu mae. คนที่พระเจ้าอยู่ด้วยนั้นมีใจถ่อมและสามารถเผชิญกับการกล่าวโทษทั้งที่ไม่มีความผิด Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr ghoe-awr shaqzanq-anr daq nya-eu mae. คนที่พระเจ้าอยู่ด้วยนั้นสามารถเผชิญกับความยากลำบากโดยพึ่งพระเจ้า Arsaq saq-eu dawq 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 18 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, banq-awr khaqmiq sheu-eu jeq-anr caevdzeur-awq tiqpov siq. Banq-awr khaqmiq sheu-eu jeq-anr caevdzeur-awq. Nar lafov 2 Tivmorseq deuvma 2 deuvzaq 22 tiqpov par ma tiq nyiq smr, nawr zaqguq-euq nuikhanr jav-eu jeq-anr caevdzeur-awq tiqpov siq. Haeq myavnuiv nuiv tae-aer uqduq tanqmuq-awr guiqlanq tiqpov shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, haeq iqnan ngaq ha Yorsaev hawr Poqtirpaq-euq miqzaq-eu garkawv tiqkawv lof-aer yadzaw-euq ma. Teumirnae ngaq ha yawqjeq navluf yawqdawq navluf maqnoeq taq nya-eu law hawrkhawf, nawr ngaq ha-anr bi dzawgeuf mawf-eu jeq-anr, ngaq ha-anr bimuiq bi parlar mawf-eu jeq-anr, nawr maeqlanq kale naeq-awq. Yawshawr saflar maeqlanq kale naeqlaf-awr nae, Aqda-or, zaqguq-eu nuikhanr caevdzeur nyani cawba naeqlaf. Aqbur aqli garkawv-anr tafler-awr nae yawshawr shawr-aer daefnya ni, or, aqjeq mirnae nar, Yorsaev-aq, Miqyaer-anr guv-awr nae caevdzeur-awr nae, aqyawf caevdzeur-eu mirnae arsaq saqlar ngae-aq, mrpoeq lafsawq khoer-aq muiq gar nae-aq, aqyawf-anr nawr yurgor naeq-eu gar yamawr-euq mae. Teumirnae Aqda-or, nawq-euq dawq yagaq-eu tsawrhaq deuq khawfni, shiqshaq-eu nuikhanr caevdzeur-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, mrpoeq lafsawq nawr biflanq naeq-awq. Nawr cawba naeq-awr nae bi ghaqler nya lawr, bi buq-ir nya lawr. Or, Aqda-or, tiqghaq navnav iqbax taq gar yadaq, tiqghaq navnav shaqzanq-anr yadaq luf gar khawf, nuinanq nuiyu taq-awr nae bi daq nya lawr. Nawq-anr ghoe-awr nae bi daq nya lawr. Or, Aqda-or, nawr cawba-awr nae nawr-aq daefluf-eu baoq huiq Miqyaer nga laer aqcawq hawngae khawf bi hawmawr nya. Nawq-euq tsawrhaq Miqyaer jawr-eu tsawrhaq nga, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq nga, Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq nga, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu tsawrhaq nga laer bi hawmawr nae yawshaef bya-eu, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq bipyeuf nya lawr laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.